Бэҕэһээ Слепцов оонньуу таҕыстаҕына кини эрэ хаһыытаһыллар этэ. Бүгүн хайдаҕый сибээскэ? Хаһан баҕарар оннук буолааччы. Чемпион баар буолла даҕаны бары чемпионнохторун баҕарабын. Потом выпустили. А, Праздник настольного тенниса диэн. Хайан кайыппын надо. Республика чемпиона буола иликкинэ. Он хылы уһата Вася күлүгэр. Практически шансов нету. Подобно гаха. Интеллектуальный оонньуу. Биирдэ буола иликпин. Сырданна. Сарсыарда эмиэ э, бүгүн баҕас жестко кэллибит. Аҕыс буолла. Күрэхтэһии тоҕус чаастан хааланар. Быһа биэрии тахсыы бэлэмнэнэрбит элбэх, ол иһин эрдэ кэлэр. Мужскойга ВКонтакте ссылкатын укпатах этим де. Аа. ВКонтакте өссө элбэх киһи көрбүтэ короче. Оннооҕор элбэх киһи көрбүт Ютубтааҕар да. Именно суох пока. Разминка да кэлиттир. Финалы, финалы. Хайа ким да хуга биппата диир Миша. Миша бастакыннан кэлиэ дии санаабатаҕым. Бэҕэһээ бэҕэһээ туох да хотторуу абата бэрт буолан да. Аа, тебе, би. Туох диэн аалый? А? Өссө хойутаатын диэн аалый. Да? Аа, кэлэн дьарыктаах буолатын дьон. Инна ким да хуох. Муста уйаһы дьаллар. Өссө үчүгэй Бүгүн парно смешанный. Онно үчүгэйдик иһэҕитте? А, пока еще я. Да парного смешанныйга. Бүтэйик икки ыга кайтар пока. Тойбутун хайаары. Накастаарыт. Бу көрүҥ маастардардан холобур ылын. Маастардар бастакы кэлэллэр эбит. Бириэмэни фиксируйдуохха эрэ. Аҕыһы 26 аста кини уже залга эрдэ кэлбит. Мунну таҥнан, хаптан уларыттан. Аҕыс 26 на месте. Инник буолуохха наада. Смешанный пара оонньуу дьэ. Аха. Оонньоон бүппүттэрин кэннэ бастаатахтара дьэ. Ол кэнниттэн туох буолбута бile. Журналистар баан кэллэхтэрэ дьэ. Аха. Ана хайа журналист алгас аргиаккатын адьанан кэбистэ. Пока. О, бастакы ньэвэллээх дьэ. Адьанан кэбистэ аргиаккатын. Аха. Онто астыныгытыгар личный оонньуулар буолаллар. Онно киһибит туох диинин тундин сиэкка туох бастакы ньэмэр онно көрдөххүнэ то барыта кэйэ дьоннор. Аны швед уола кайын кэбиспитэ муорыгар. Оттон номер кекке ми хайаабыта буолуо диэн хайылгар эргээҥи диэри. Запасной ракеткалаах дьаллар эбит профессиональный спортсменнар гынан баран бастакы ракетка курдук иккис үчүгэй буолбат. Хаһан баарар да. Хин биир төһө даҕаны маһа эрэһиинэтэ биир буолтун иһин да. Аа, Ракеткаан көрдөрөн кылгастык кэпсээ эрэ хата. Бары маннык үчүгэй бартыбыал курдугу тутан баһа дьаллар. Теннискэ кыра да наада диэбит курдук да биир бартыбыал. Мен тэттэн дьонал 19. Маны хаа бар ол дьон. Маны уруккаттан аанньаабытым ыраатта. Бу 0,5 диэн бу туга да именно били маннык сымнаҕаһа диэн да. А, нумерация там именно ты на 0,5 диэн. Онтон Аха, уонна кытаанаҕыттан диэн тутулуктааҕа. Онтон бүттү. 19 19 диэн аха. Хаҥатык оҕус бу тохтор. Коллекциярий. Мин урутунан манан аанньыр этим манныктарын эккиттүгэр. Но бу быйыл эксперименнаамын манныктаабытым. Баар тоҕо иһин ари оонньуулар бөтө буолу. Тэ икки өттө тэҥ буолуохтаахта быраабыла быһыт. Атын булун сөп дии. Холор миэхэ бу хаҥас өттү ари биле ари хымнаҕас тутаһатыллар дьоннор. Уҥа өттү биле ари замахтаахта күүскэ хобугаанньа кытаанах оҥос буолуннаады. Төһөнөн кытаанах оччонон эргитэрдэ? Ду хымнаҕаһар эргитэрди. Онтон оннук Этэйтэре күүстээх буолар бу дии. Кытаанах буоллаҕына. Охсуун били тохтук барар бу. Плотно оҕустук барар. Кэлбит өссө күһүрэн барар дии. Онтон хымнаҕаһынан көрсөххүнэ оннук дьабыт төттөрү бараалар. Хымнаҕас тиийэн мана утарааччын өссө күүскэ окком биэрэн. Ну, эрийиитэ күүстээх буолар. Эрийиитэ күүстээх буолар. Ата кытаанах эмиэ ди билин китайста киэнэ липучка диэн. Ол манныгын оонньообото кинилэр. Атын специально липучка диэн хурикан диэн. Эриһин кэлэн оонньуулар. Ол киэнэ кытаанах. Аха, эрийэр уонна туох өссө түргэнник ыытар. Арба баҕаһа китайста диэбиккэ баҕаһа Тимофеевка икки китая сылдьар этэ. Аа, ити. Ити студеннар да? А биир студент, аха, баҕах, мин билэрбинэн уонна биирэ, аха, кэли, кэлэн ити дьарыктаммыттара. Бин былаадьыгы туттахпытына. Ыйталыһа түбэҕэ олох били барыта биттен биир үчүгэй киси буолар. Некогда курдук буолаабыта. Теннис фирмалара Мизуна Основном аһар. Джома ген бар ду? Ох, ону Butterfly, Butterfly диэн хаамай биһибилии фирмабыт. Топовай да? Топовай. Ата бу ханныгы ини? Мен бэйэм бу удобный диэммин манныгы кэтэбит. Билим бары бах баай теннисист манныгы кэтэр. Да? Ким диэн фирманы? Джома. Джома диye. Юрий Михайлович, хастайня хайдай? Хастайнеттан көһүү бар. Туох көһүйэри? Теннисистерге. Атах көһүйэр, сис көһүйэр, онна хаамыта илиибит көһүйэр диye. Атах бу здание бу көһүйэр, күскэ. Бэйэн көрөөн стойка барта полуприсед. Икронушка вот хайыр. Ыстан дастан взрыв па? Бүгүн битва титанов болар да? Олобла. Икки хыллаах көрсө. Хайан кыйыппын надо. Республика чемпионы болар күнэ. Эс! Биден болар күнэ. Ички Вася күлүгэр жаанды. Аа, Вася күлүгэр. Күлүктэн тахханнады. Вася. Кырдык аҕыйах партия биэрэн да. Каддары кыргы. Манна үкүһүттэр кэлбиттэр. Манна кассет буолан эрэр диэбитим баара. Айсен, оказывается, теннисист эбит. Гынан баран кыттыбатах. Туох онун кэпсээ. О аспаанан теннис. Тенниһи көрө кэлэммин билэр дьоннорум элбэх баайалар эбит. Атмосфера, кырыктыы баҕар. Ону эдэр оҕолор элбэхтэр эбит диэн үчүгэй дии. Теннис хайдан иһэрэ. Маны эмээр урут оонньообут буоламмын биир кэлэммин көрө сылдьабын. Эн курдук дьон буолмай элбэхтэр. Манна кэлэн олороллор, кэпсэтэллэр, билсэллэр, ырытыһаллар индия курдук Бүгүнү быһа бааргын да чаа. Ото бу линта кэлэн көрүөм, хайыам, көрсүөм, кэпсэтиэм, балаһыанньа хайдаан ыйыталаһыам. Урумясеп туу сабаракын ду. Тым иккен илин эҥэрдэр индия курдук. Тын күстээхтэр ылар бу. Диэн үчүгэй оонньууну көрдөрөннөр главное кимээ да дьуоппун. Так за хорошую игру диэн. Ким күстээх кыайар Сымыаннаамача. Абарайкин так. Билэн даардыы. Бэҕэһээ Слепцов оонньуу таҕыстаҕына кини эрэ хаһыытаһыллар этэ. Бүгүн хайдаҕый сибээскэ? Мөлтөх. Кэбэйбит аабыт. Эһи финалга батта да? Финалга, финалга дьонноро билиннилэр. Эши потарас диэти. Потом бы пушили. А? Да? Э, то раттаға де. Сиске деді. Смешанный күрэх тэҥҥэ бара турар. Теннис спордун биир өйөөччүтэ Вячеслав Журович. Төһө күрэхтэһии буола турарый? Ан быйыл бу олох үсүө уровеннаах күрэхтэһии буола турар диэхпин баҕарабын. Уопсайынан киһи бөҕөтө элбэх халбит. Ыччаттарбыт сүрдээҕин хайдыбыттар дии санаатым. Судейство даҕаны таһыма үчүгэй баҕайытык тэриллэн турар. Залбыт даҕаны уопсайынан үчүгэй. Туох даҕаны киһи куһаҕан диирэ суох диэххэ барыта үчүгэй. Туох интэриэһинэйдээҕий быйылгы чемпионат? Уруккуларга тоҕуруу буоллаха, уратыта диэххэ. Уратыта диэн онтон бу эдэр ыччаттарбыт сүрдээҕин эбиллэннэр күүстээх маастардарбытын бу сүрдээҕин чугаһаппыттар диэхпин баҕарабын. Финалга таххыбатылар гынан баран олох чугас буолбуттар диэн ол үөрдэ. Ол аата теннис сайда турар. Ол уонна олора. Уонна быйыл хотулар наһаа элбэх кэлбиттэр. Ити олох редкай буолааччы этэ, мээнэ кэлээччилэрэ суох этэ гынна. Хаччыта бэт, билигин бэҕэ билэҕит билет сыаната ыарахана. Ол кэлбиттэр ол аата эмиэ интерес сайдан иһэр. Та мин бэйэм ити инвентарь гына тыллыр буоламмын теннис уопсайынан бум буола турар диэхпин баҕарабын. Оонньуур киһи үрдээҕин элбээтэ. Бу кыргыттар даҕаны, уолаттар даҕаны, кырдьаҕастар даҕаны үлэлэригэр, гаражтарга, бэйэлэрэ залларыгар оонньууллар хананан маассабай спорт диэн аатын дьэ дьэ хитэн эрэр диэхпин баҕарабын. Трудовой коллективтарга дьигинэ полный киһи өннүрбэттэр. Холобур офистарга еген офис аайы теннисный стол бар. МЧСтар пожарный час аайы бар диye курдук. Сыл, сыл аайы сүүһүнэн теннисный столу ылаллар, дьоннор, тэрилтэлэр. Ол иһин онтон мин билэр буллаҕым атылыыр киһи холобура төһө барарын, төһө кэлэрин. Россия таһымыгар биһи уолаттарбыт хайдах тахсан иһэллэр? Туох поддержка барар кинилэргэ уонна? Россия таһымыгар билигин ааттыыр киһибиттэн Кировшапкин Изотара бар. Ол Москваҕа көспүтэ. Онно сөпкө гыммыппыт дигинэ Москваҕа баран үрдээҕин эбиллэн Москва сборная буолан хаста даҕаны улахан всероссийскай турнирдарга бастаан миэстэлэһэн рейтингэ тыһыынчаҕа чугаһаан эрэр. Ити олох кыра дэриэбинэ уолугар улахан ситиһии диэн Россия рейтингер. Хаһан даҕаны ха ИТТФ туох российскай рейтингэ. Итиннэ хаһан да биһиэхэ буола илик. Биһи оҕобут инник таххан Россияҕа, Москваҕа лидер буола сылдьара кырдааҕын өйдөр уонна бу манна баар ыччаттары хайыр диэххэ кынаттыыр аха. Ол иһин дьон бары кини курдук буолан баҕарар. Онон оонньооччу элбээтэр элбээн иһэр аха. Наһанаалара күүһүрэр буллаады. Хаһан баҕарар оннук буолааччы. Чемпион баар буолла даҕаны бары чемпионнохторун баҕарар элбээн иһэбит. Интэриэһинэй методтаах кини. Кини хекерете диэн аны мин билэрбинэн олох маннык кырыйдахтарыттан шаригы ылан маннык хапка баайан кээһэр. Маннык охсо сылдьаллар, уруу кыра эрдэхтэриттэн. Ол иһин кини оҕолоро олох первый класска олох үчүгдүк оонньуур оҕолор тахан кэлэллэр. Ол иһин кыра эрдэхтэриттэн чемпионунан маннык дух чемпиона баар буолан маннык хайыыллар. Ону би бу атын улуустар кэнники өйдөөннөр дьэ кыралары дьарыктаан эрэллэр. Урут буолла первый класстан бары дьарыктааннар. Бары хаала алаллар буллаа диэн. Билигин билигин теннискэ кыра оҕону ити гимнастика, фигурное катание курдук үстэн-түөртэн дьарыктыахха наада. Оччону биллэр үрдүк таһымҥа тиийэҕин. Онно хоох. Ити первый класстан, иккис класстан дьарыктыы сатааһын диэн уже хойутааһын диэн буолар. Ону, ону ити сорох дьон өйдөөбөттөр. Гимнастика холобура бэһис класстан Ити ити хойут баҕайы хаҕалаан баран ити характера талаана сыалы Кытайга гына силлэн үрдээҕин таҕыста. Ол гынан баран изот уровенигэр холобура кини суох буллаа дии. Изотун билигин оннук хаҕалаан Россия чемпиона буола сылдьар, лидерэ буола сылдьар буллаа дэргэллэ. Оннук. Ол иһин итини ну төрөппүттэр өйдүөхтэрин наада холобура. Оҕолорун эрдэ биэрэннэр, эрдэ дьарыктатаннар үрдүк ситиһиилэри ситиһиэххэ сөп. Владимировтар коронкаларын көрдөрөллөрө буолуо. Владимирова Валерия, Владимиров Константин. Семейная пара. Парнайга үһүс миэстэ иһин былдьаһаллар. Бу уолаттара кыайаллара биир очко хаалла. Утары Румянцев Антонов. Уонна тэҥҥэ кыайыыны түстүлэр. Партиянан үс мулахсан. Смешаннайдарга полуфинал буола турар. Сабарайкин Ноговицына, Василий Румянцев Соломоҕаны кытта. Бу биир-икки ахсааҥҥа Сабарайкиннаах кыайан иһэллэр. Икки-биэс билигин кыайан иһэллэр. Таандык эбит дии. Үс маастар билигин тэҥҥэ оонньуу сылдьаллар. Ньургун Сабарайкин, Василий Румянцев уонна Сергей Ли. Ол ньурбалар эмиэ принципиальный киирсии турар быһыы. Смешанныйга. О, лайкын тутаммыт. Все, пока, диирбит. Тоҕус, этте тоҕус, этте тоҕус, звоночек. Девять, десять. Ребирочку кыйыттан араарар. Ох диир Вася. Эрдэ диир. Акциялаах буолуну мын кэнистэн маны каҥлыктаатым аа. Человек-паук эбитин буолла. Чао! Кисили киси. Вася, Лиза унюта бутан барда быһылаахта. А, то Лиза унюта бутан барда. Бара тиийбэтэ. Иккис партияҕа аҕыс түөрт Через несколько минут начнется Молчаливое видео. Короче, маннык казус буолла биһиэхэ. Это казус тем бытык буолла дии. Казус белли буолла. Прямой эфир бытыгар бэҕэһээ ба сайты туттутур бу маны счеттарын таһары. Хаста аны күн. Ага. Вообще көрөрбүт тухары үлэлиир этэ. Көрөрбүт тухары үлэлиир үс күнү быһа. Маннык фамилия, имя, счеттара, партиялары нинкені барыта бэлэм бар сервис это. Ол сайт именно бүгүн финаллар күнүгэр кэлэн өлө алла диэҥити. Башы ол сайт өлө алда. VPN даҕаны атын интернет, Wi-Fi да, МТС, Билайн, Мегафон хантан даҕаны үлэлээбэт, ол иһин буоллаҕына бу. Excel эрдэттэн маннык токкуйдавакка диэбит курдук. Excelтэн билигин ОБС-ка захват экраны урукпут. Манна сыһыаннаах дьон иһин үрдүүллэрэ буолуо. Бача Excelгэ механически хуруйахпыт онна. Аны ито Excel бута бу туох MacBook туга. MacBook туга Google таблицы. MacBook таблица. Онон оннук. Хайа мастер-класс көрдөрөн эрэ. Финаллар буолуохтарын иннинэ. Мастер-класс. Чорда. Уксе. Уксе. Туй диэнэ. Дere финаллар хаҕаланан эрэллэр. Көрүн бүчү баайтык барытын бэлэмнээн кэбистилэр. Дворец спорта ыраастанна. Уонна икки остуолунан финалларбыт барыттара. Үһүс миэстэни смешанныйга былдьаһа киирдилэр. Үһүс миэстэни былдьаһа киирдилэр. 09 Си диэн да? Ким Дигникс диэн да? Дигникс Butterfly. Вася атыылыы сылдьар да. Хас буолар иһэн это? А так? Бу саҥата уон тыһыынча биир. Атыны ыламмын кэттим. Ол иһин ордон хааллым. Бу хапс саҥа да? Ый, ый курдук оонньоотум. Ыйы кыайбат. Инники эмиэ атылыахха хапта. Инники эмиэ атылыахха хапта. Били боростуой оҕосто оонньуур оҕолор иһин икки иһин спокойно дьаллар. Ээ. Хаҥылы оннук хайаабат, буорту буолбат диэн. Да, онтон эһи курдук уровеннаах дьоҥҥо пробега төһө өрө 4-5 ый эрдэ тиийэр, ол кэннэ бүтэҕин. Олор күн аайы оонньоотоххунан 2-3 ыйынан бүтэн хаалар Хатаалар дуу эбэтэр олох Эрибэ буолар. Эрибэ буолаалар да. Кытаатаалар буолаата. Манна эдэр бөлүсүсэ бар итта. Привет, ханна бардын? Ок, уу булла. Киматанная. Билэр быһалаах ханна барарын. 10, 8. Онно буолла. партия. Э, 12 болды. Э, дебит, дебит, дебит. Ол кэмҥэ смешанныйга Вилах бастакы партияларын ыллылар. А ты атакуй так. Бастакы партия Богдан туһатыгар. И справа, когда забегаем слева, бей, он слева не ждет, он же так стоит, вот так готовится. Икки биир Сан партияны бүтэннэр Сергей Ли таҕыстылар кини командатын кытта. Балар. 96. 16. Аржаков театрыгар. 11 алта. Ахсан Биби партиянан. 9-4 Аржаков кыайан Аадылака Кириллина уонна Ли командата смешанныйга үһүс бочата миэстэни киирсэн ыллылар. Ол устаһырыттахпына 11 түөрт ахсаанынан иккис 2-1 оҥордо Арсен Аржаков бэйэтин туһатыгар. Задача да, я не поддалу. Лента была Так, так, так. Миша бэйэҥ онньуу курдук долгуйаанда. Онно курдук, онно курдук буолан. 11-2-ге Ахсааны Богдан Капитонов тэҥниир. 2-2 буолла. Үөрэттэ быһалаах сопернигин. Андрей Юрьевич шахмат диир. Шахматта. Быстрее шахмат, да? Блиц. Блиц. Тебе не ты баҕабы. Аналитика кылгас. Ошибка оҥорор дьэ, молодой уол. Дьэ, туга ошибката тугуй? Кини стабильность, для стабильности тутахтаата ол мээчигин. Кини үчүгэй тутан тутан күүрдэр дии. Күүрдэн баран күүрдүбүтүгэр наар чекка түстэ ичи. Итиннэ под себя оҥорукку наада. Төбө үлэтэ булуттан. Барытын бэйэҕэр оҥорон оҥорон баран забегайдан киирэн баран тардан иһиэхтээххин. Диин оннук буолуохтаах буолар. Биирдэ жесткаттарда иһиэхтээххин да? Кинилэр рискуйдуулар на. Охсо дьоннор левайдарын күскэ хаайаатылар. Ити Тренч хаһан тахсы үчүгэй баа оҥороллоро. Ну бу эппиэтинэстээх туох буолар. Риск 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 Так үчүгэй баа туһуннулар. Ото Богдан хайдах оонньуугут дьэри? Богдан билин билин туохха дьэ мин мин курдук стиллаах. Э Туох защитный. Атакующий буотах. На поставкала поставкала ман под себя оҥорон мандарда. Ола атакующий стиллаах манна аҕайах биһиэхэ. Бастатан туран Василий Иванович була. Румянцев. Кини кыта школата Русскай була. Состола подачаттан скидкалыйды. Атакалыы. Дина мировой туха барда оннук. Состола подачи сразу атакалыылар. Дьэ, смешанный финал саҕаланан эрэр. Анита Ноговицына, Ньургун Сабарайкин уонна Айсен Степанов, Диана Пахомова. Анита хаһыытын истэбит да, Вася? Республика икки төгүллээх чемпион да? Икки. Сүбэ биир уонна сүбэ икки сыллаах. Түөрт уонна буолла дьэрэ. Дьэрэ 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 буолла. Богдан Капитонов үһүс миэстэ. Ардалаан биһэбит Дичкаҕа үһүс миэстэ буолла. Тарлаһаччыларга илии туталлар. Тэш! Чэрэ, интервьюта. Тоқтя. Отон хайдах кисястаны бастан кыйтарын истин дии. Хайдах кымбыртаатын? Ами бастан бile командаға нюрбут өрүмө кытатык ыһылла аллым диэби көрдү. Атын атын. Итиннэ билбэт этим. Арый хойуту кирер бол яна то разминката ходжуту. Кырыттым да? Ален кадар кухамата чувствую ба. Бастайки партия разминкаланның да что? Онны көрдүк. Оны кадары көрдүккө баша такалабаккын ити бэйэҥ стилиң да. А хох, ото разминката хох кирем так. Атакабын кыйын пахабын. Токкуйга харыттым. Турар да турар, турар да турар көрдүк. Даже мен быһаасыбыт ки оны белети көрдүм дии көрдүк. Онна туханалардаах тураҕын. Хо, тет күрөхтейбит атан этеңҥэ аһанарато билигин дальше ньуук бата. Пара киириэхпит. Түмүгэр өссө да барыта инньэ диye курдук. Еще не вечер, да? Саҕа диибит. Махта. Э, киһиҥ да? Көрөрө бу папа Иккенче хүбөтөккө үс месте бу. Онно сүүһэ ровно иинин курдук. Бу хаһан саҕалаатый? Бастакым. Аа, бастакы. Тоҕус ый. Как кыстар. Э, бу ки. Мен буолар чыгааты була. Бастакы партия Кыһыл кидес команда. Без подачи луни барда. Тогда не хотим. Подъезд не тура. Или мы турам хотя бы он не хотим. А син правый үлелейді. Лепите левый давата. На, мы тут Иккис партияны эмиэ кыһыл мундуктары уруналлар. Дьэ, уксуулар барааргыннылар дутугуйду. Манна личка финала буолан эрэр кыргыттарга Аммосова Надежда Чурапчы уонна Тихонова Ольга Ньурба. Хаанын иккинэн хуоҕа Хайатаны Вася? Хайатаны? Эркекканы халлара сыта. Хотторо маара кекерин баран кайдым. Дарю. Хорошо. Арасырын болот главное. Эмиэ состулар. Бүгүн элбэхтэ тиийбэтэ быһалаах жарикка. Уон аҕыс. Үс нуул ахсаанына партиянна Айсен Степанов уонна Диана Попкомова. 12. Ольга Тихонова бастакы партияны кыайар. Автомакка сылдьар. Богдан миигин холбуйур холох хорох тохтарка түгэннэргэ. Камера туттарар. Финалы бәтістері не дейін да. Блин, кімне кисе кисе Богдан? Билигин парный буолар. Кылабыһап, мин кылабыһабы кытта ол Сабарайкин маастары кытта он Эртюков Михаил. Сабарайкин билин айкисен таҕыста дии. Кырты кынньыталлара улу. 5 минут кынньыталларда тенниске. Ага. Ну, там 5 минут буолааччы примерно. Төһө напряженная лаахар сылдьарбыттан буолса. Хороҕор үстэ-түөртэ подряд киирэн. Бээлэртэн ыйыталлар бытта кэлэн. Кынньанаҕын дуу хуохту диэн ыйыталлар хаста да иһиттим диэн. Бэйэтэ мен кэлэн тиийэн этинэ. Мин бэлэммин диэн да. Давай ньохсуохха диэн. Ошуйбута ону баара. Бу биһи биһи бүлүүлэр на чувстве диин да. Финальные мужские пары. Эти зеленые будут да? Зеленые будут на воде. Дьэ, партиянан биир-биир буолла. Икки сортолга парный финала хаҕаланна. Коптиков Сабарайкин, Капитонов уонна Колобысов. Колобысовка түөрт мунах саана пока бастакытаах дьону көрөнүөллэр. Бастакы партия ахсаана 11 бииргэ Ортотукка иһэр курдуктар Колобысов уонна Капитонов. Ольга Тихонова. До четырех побед финал. А, мин бүттэ дии санаатым дии. Ну, тоҕо итиннэ бардылар диэбит. Сөп-сөп, до четырех побед эбит. Финалларын. Тенниһи мин курдук билбэт дьон эмиэ хаҥаны билэн иһэбит. Түөрт кыайыыга диэри эбит. Ити түөрт кыайыыга диэри Лишкаҕа ити бастакы именно Лишкаҕа эрэ итинник да? Аха, Лишкаҕа эрэ түөрт кыайыылы, финал түөрт кыайыылы. Уркуттан, уркаттан инник да? Оттон икки началар аха. Хороҕор үс кыайыылы диэн, это судьялар баһаралар. А так ити улахан официальный күрэхтэһиилэргэ Дальний Востокка, Россияҕа түөрт кыайыылы. Чонно биһиги хайыппа. Онтон холобур ылабыппа дии. Майгыннатабыппа. Дьэ, Ольга Тихонова түөрт партияны кыайан, чемпион үрдүк аатын сүктэ, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Сабаракыннан командалара көмбөттүлэр партиянан ахсаан биириигэ буолла. Финал финал курдук да. Рыкитов көрдөрдө Уонна икки биир ахсаан партиянан Таатталар камбэк. На биир ошибка утонюлар Кыргыттар парнайдарын финала саҕаланан эрэр. Бастакы остуолга Анараттан кирдилэр Надежда Аммосова уонна Федорова Арина да? Арина Федорова, Бэтэрээт Ноговицына Анита уонна Ольга Тихонова. Бу Надя уонна Ольга билигин финаллаан тахсыбыттара личкаҕа. Уонна билигин парный финаллыы киирдилэр. Дын-дын-дын-дын. Оп, сэрэ. ахсаанынан 1-6. Партиянан 2-2 тэҥнэһии. Партиянан 1-0 Анита уонна Ольга туһатыгар. Да, получается, так просто скидывать, не подрезывая. Они сейчас плоско Подача түргэн баайы. Оны көрөр харан кыра алра биэрери подреса кэлэрди. Үһэ биэрэригэр өрөх Сейчас смотри, она сейчас вот эту подачу будет подавать, я же понимаю. Арина будет бить, жди сразу. Если я налево дам, она накатит уже налево там. Дьэ. Үс биир ахсаанынан Колобусов уонна Капитонов парнай күрэххэ бастакы миэстэ тахсаллар. Диэн Богдан Капитонов үөрэр. Финалга лишкаҕа тахсыбатахтара иккиэн эрээри парнайга золото ыллылар. Уолтара эҕэрдэлиибит по. Эҕэрдэ уолтар эҕэрдэ. Хэ, лишка лишкаҕа золото хугар зато парнайга бар эбит Үс төгүлбүтүн падара. Дьэ, дьэ, э, үс төгүл да? Үстэ, о, үс төгүл, үс чемпионат. Сүрбэ биир, сүрбэ, э, сүрбэ икки, сүрбэ үс, сүрбэ түөрт сылга да сыллаах чемпионнара. Бастакы доппутур буоларбытыгар эмиэ өттүкэптээҕит эмиэ ньооппут. Отон бу үс сыл мына түгэр, это бу үс сыл тухары бишкаға хаһан сэтигити? Үс иккис. Үс иккис. Үс иккис буолар дьүкүт. Мен бастаабатах кете. Былырын иккис болбут. Эһэ коронкаҕыт парна эбити. Аны ыскыттан лишкаға кыттаайаҕыт. Диимде. Наоборот. Наоборот. Финалыгына кыргыттар быһалаах. Ньургун хапсаҕайдыаххын баараан духалды. Хапсаҕайдыаххын баараан. Оҕо хапсайдаатаам дьэ. Бэйэбит көрүмүк була. Атахан киирэн көрөҕүн. Хайырый Вася? Көмүскэнэр, көмүскэнэр. Семья кэлбит, семья Румянцев. Вася кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Праздник настольного тенниса диэн курдук буоллаҕа дии. Бары теннисистар, любителлэр манна кэлэн мунньустан сөбүлээн, үөрэн-көтөн бу уже хас күн быһа күнү быһа олорон ыаддьан, балейдан дьэ наһаа үчүгэй билин диэн күүтэбит самый главный финаллары. Баҕарабыт теннис сайда турдун, элбэх киһи кытыннын, уопсайынан Саха сиригэр биһи миэстэлэһэн республика Россия үрдүнэн эмиэ миэстэ ылар гына, туохтар гына, аататар гына да. Тын Румянцев, скорее всего, кыайара буолуо. Ну, көрүөхпүт, Сабрайкы да туохтан сөп. Бой даст. Тенниске төһөр буолла хыстыбыты? Мин тенниске оҕо диэн оонньообутум. Бэйэм бу сылдаммын. Бастакы тренерим Говоров Валерий Петрович. Онно тоҕуһун хас сыллааххытай? Тоҕуһун төттөн хаалаабытым булу. Онно ол хаана теннис услуганга вообще хуота. Күрэхтэһии вообще буолбат этэ оҕолорго индин. Оны биирдэ бараммын күрэхтэһэ дьаммын бастакы күрэхтэһиибэр туох буойбуттара. Самый перспективный спортсменнэр ракетка буойбуттара. Онтон это чаһын 2-3 сыл оонньообутум. Оҕо сылдьаммын. Онтон уже студенты бараммын хайам испин. Хааларам испин тенниһи. Онтон бу кэнники кэлэммин бу аҕай халлаатам оонньообутум. Там кыралаан маннык как любитель оонньуубун. Онон теннис били массовый спорт боларыгар үллэһэбит. Бэйэбит компаниятыгар благотворительный фондутугар именно статьялаахпыт настольный теннистен. Онно бүгүн тэһилэргэ туох хайыбыт спонсор спонсор болабыт. Это бу быйыл манна республика хаан киирдибит спонсорынан. Онно бэйэбит Аралаахха Валерий Петрович сытар күрэхтэһии. Онно спонсордыыбыт. Уонна сыл былырыҥаттан ким Игнатьев Александр кэриэһигэр туох буолар Ымайаҕа. Онно эмиэ спонсордыыбыт буолар. Оннуттан Теннис перспективада ян холобура билигин оҕолор бары гаджетлар оллор. Ол эбэтэр маннык биир движениелаах көрөн олороллор. Онно били харах харахтарын эчэлэригэр хайан да наада. Оны офисно үлэһиттэр элбэхтэр билигин олох хайдан. Олорго эмиэ били хайылларыгар. Хас офис аайы теннис стола бар буолуохтаах, хас двор аайы бар буолуохтаах, городской туохтарга. Вот, отто уонна бу көрдөххө профессиональный оонньууларын көрдөххө били хамсаналлар хамсаналар батта. Хаамай мөлтөхтөрө билигин харахтара буолан эрэр. Оҕолор уонна хаамай туохтара скелетная маннык мышцалара хайдыбат. неподвижно сылдьаллар. Ол иһин онно теннис да хаамай туох профилактика курдук буолуохтаах. Манна ограничение тоһохтуйа курдук короҕоттон туоххалыы билир. Онтон кылааска сылдьаҕын, мээчи охсохсо сылдьаҕын була. Все бай. Онно били холоро интеллектуальный доктортан олимпийский вид спорттарга били почти дугутта тэннэһэр диэкутта шахматы кытта интеллектуальный оонньуу бу эмиэ. Мейин эмиэ өлүүр. Билиһин бир киһини кытта оонньуум боруота кытта отах прихитрить надо. Капитонов уонна Аржаков Ону курдук боллоо. Аха. Кыайнистен тон Капитонов. Аха, Капитонов Богдан. Туоролорор уолаттар этэллэр. Олох шахмат буола турар дииллэр. Одоннук аха. Интеллектуальный оонньуу. Кимнээх кыайдыларый? Аниталаах кыайдылар да? Аниталаах кыайбыттар эбит. А, Аниталаах кыайдылар. Аниталаах үс нуул ахсаанынан партиянан кыайдылар. Надялаах Арина иккис место буоллулар. Инстаграмҥа статус тахса да. Эҕэрдэлиибин. Спасибо. Личкаҕа кыайбакка гынан баран парныга кыайды. Жаһанан толла да. Ага. Туох чечени? Джоли Понта. Чолифо. Чолифо. Туох тени алады? Тох, кричалка китайский ды. Солтата? Просто кричалка. Очко кайдахна. Где? Оля, поделись эмоциями. Какая схватка прошла? И, лички, и в личке, и в парном, да? Золото, два золота. Три золота. Три золота, да? В смешанном тоже, да? Четвертого не хватило, смешки проиграли. Э, В команде первая, в личке первая, в паре первая. Четко же. В прошлом году четыре золота было. В этом году не получилось. Чего не хватило? А что-то смешки не сыгрались. Вроде все время играем, на этих соревнованиях что-то не сыгрались. Будущие старты. Будущий старт. Ну, сейчас будем готовиться к Дальнему Востоку, который будет в Чите, там, в 20-х числах января. Туда будем усердно тренироваться и надеюсь. Ну, если легионеры не приедут, будет все хорошо. А так в Бурятии легионеров привозят, практически шансов нету. Да. Анита Варанда, Дальнего Востока. Ой. Тык-тык-тык. Вячеслав ким этэй? Нюргун Васильевич Карпов этэрин курдук главный карт диэтэ. Главный карт чемпионата. Нюргун Сабарайкин, он Василий Румянцев. Личный финал, фантастический финал. Миша Аргетин кэпсээр накалакаларын билэр үһү. Чара хайдахтары. Так, Ньургун Сабарайкин Мизутани Джун диэн основание оонньуур. Эрэһиҥкэлэрэ накладки TNG 05 FX икки өттүгэр. Румянцев Василий Дигникс 09 справа, уонна слева TNG 05 и основание Вискария. То олата просто өдүгэтэх Вася икки өттүнэн араас-араастык оонньуон сөптээ. Онтон Ньургун кэнэ кэннэрэ тэҥ тэҥнэрди. Юля, привет. Юля дьарыйпатта. Ыскамыйка таһаадьалла. Болельщиктар Румянцевтер дьиэ кэргэн. Оо, нураати бардыбыт этилэр папаларыгар. Чара барда. Бастакы партия аҕаланна. Бастакы что Василий Румянцев. Ахсааммыт 9-5 буолла Василий туһатыгар. 5-9. 5-9. Румянцев туһат. Уон буолла. Алта уон. Бастакы партияны Василий Румянцев Бастакы партияны хайдах диэн ханалаатыбытый Миша? Бастакы партия. Оттон Василий остро-атакующий стилгэ оонньуур. Ньургун Хабарайкин бile контр-атакующий стилгэ оонньуур. Он арий Ньургунга ти приемнар чөйдүк хатамматалар. Ася подачан приемун ти үрдэтэн кэбиһэр. Ол эти преимуществоны берен кэбиһэр с подачи. Иккис партия атыннык оонньуом диэн Ньургун анализтамыт буолуохтаах. Кыратык приемугар киирэн скидканы оҥорон көрөр атын элеменнэр көрүөхпүт билин иккис партияны. Релистанары көрөбүт. Дьон элбээтэ Оксе. Көтөрдөн хаал. Бибиге болла диде. Бибиге ол эти Нургун анализ, тыа диэбитин оромун анализтаабыт. Вася подачатын ари атыннык ылар буолла эти. Более активно ылар буолла. Онтон уже эти оонньуу хаамыыта уларыйда. Уонна хаҥас окууту үчүгдүк таҕыста Ньургун. Топ спин да. Топ спин слева диэн. Более спортивный термин. Мин үһүс партия. Чаакырата тиийэн. 17 болду. 18 болду. Приемы сыста чуолбай. Чакра диэн Нарутовская тема батта. Банкай. Мунукая. Ньургун бэйэтин подачатын билин туора токуйдуон наада. Ахсан бибиге, бибиге. Дьэрэ, өссө интэриэһинэй буолла киирсибит. Туох буолланы үһүс партияҕа? Киирсибит сытырхайдан сытырхайан иһэр икки буолга. Ата тэппитим курдук, билин эмиэ приемҥа олох активно оонньуур буолга Ньургун. Вася подачатын. Скидканы бахтан оҥорор буолга. Онно ортоку зонаттан ити Вася таппатора тардыыта үчүгэй баайдык таҕыста барыта. Билигин халгы көрүөхпүт. Вася эмиэ хас партия эмиэ анализ оҥоро сылдьар буолуохтаах. Ким ким үчүгэйдик анализ оҥоророй диэн оонньууда теннис? Төбө төбө үлэтэ эмиэ элбэхэ. Тоҕус, 13 буолла. Үс уонна буолла. 11. Икки иккиге пока Икки буолла, да? Икки икки буолла. Эмиэ бүппүтүн курдук Василий анализтаабыт. Подачатын ариятын хайысхаҕа иһин биэрэ буолла. Аха. Онна Ньургун уҥа топсатар таххыбата. Тардыалаата хан дии онно Вася. А, Вася ол тардыытын ыспата онно. Киһитин хамнатан туору-маары тардыалаата этэ. Кувырок панды көрдүбүт в исполнении Ньургуна. Онно. Уман эргиэн бу умандала. Жо байтык, сымнаас байтык кувыроктаабыта боком. Прямой эфир трансляция көрүөххүтүн сөп. Вот бу камера турар, ооло турар. Онно бу үөһэ турар үс камера. Онно олох толору стримы көрөҕүт. Толору киссини бардым. Биһи манна ырытыы эрэ. Десять. Да, 11. Партияннан 3-2 Румянцев туһатыгар. Дэрэ көрдүбүтүй. Үчүкки буолуга, Ньургун халыйан эрэ буолуга, үһүс финалга, үһүс финалын подряд оонньуу сылдьар. Смешаннай, парнай. Парнай онно будущее таххар, онтон ол иһин охсуута иһин сыһара бээтэ. Үрдүк баайы мэйэчтэрэ хысталаата. Онно Вася Василий за счет стабильности ох кайядыр. То спин справа, слева, уҥа хаҥас олох. Ыспакка тардар. Ахсаан аҕыс үскэ буолла. Вася кыайан иһэр. Ньургун халайбыт. Наһаа үрдүк мээчтэри быраҕаттыыр. Вася ону Вася үрдүк мээчтэри сыспат буоллаҕай. Ок. Бабын дии. Аҕыс төрт. Ааһа баран хаалар. Контрольный диэн да волейболга. Онтон теннискэ туох дииллэрий? Эмиэ контрольный. А, тонна курдук. Матч point. Да. Не сломленный, непобедимый. Василий Мэнсов, онус төгүлүн республика чемпионатын ола. Юбилейный. Юбилейный. Дьэ, Миша махтал, үчүгэй баайтык. Кэпсээтэ финалы. Чэ, Ньургун. Олорум ээ. Олоруу чэ. Систе ыарыйда. Чэ, кэпсээ финалы. Финалы кэпсээ. Үчү үчү. Ата финал мен ханаабыт үчүдүк ааста. Васяттан икки партиялар мен устук була. Олан барамын хин тэҥҥэ оонньуһукпун дуу ханаабытым. Любой спортсменга физика наада. Физиката ох киһи ырааппат була. Би тон эдде кисэбитигэр мин уон бестии уон аҕыстыы киилэ барар этим, например. Физикабын күүһүрдэр этим. Наоборот, этэ кросс Мин иэһэн күүдэхпин барар. Ачайдаммаппын, хайаабыппын да чисто курустаан тахсабын. Күҥҥэ, күҥҥэ спокойно үс, наһаа үс тыл, икки чаас сүүрэбин була спокойно. Ол да сүүрэбин, онто бу кэлэммин, манна кэлэммин тыл Васяттан икки партия булпуттан үөрэбин була. Вася олох оҕуруунан сылдьар, оҕолор илдьэр, илдьэн баран иһин би оҕол антаж оонньуур була. Кини илдьэ сылдьар опытын, объема иһин би тута сылдьар. Биһи обойуммут хаҥа тахса баар астын финал эбитэ буолла диэ курдук була. Баар атын хаттыына буолуо этэ. Васяны эҕэрдэлиибин отта. Хаһыс төгүлүн буолбут этэ буолла. Онус. Онус буолбут. Юбилейнайа. Оо, наһаа үчүгэйдэ. Эҕэрдэлиэххэ наада сибиирдэ чаҕына. Уон сылы уһата Вася күлүгэр. Туча ба биһи тэҥҥэ оонньуур буллахпыт Кини Кытайга сылдьан манна хайа кэллэҕинэ биһи спарринг партнер буолар эбит киниэхэ. Наар чөл байдык онно дьон биһи эмиэ билэ ыплакиндар. Кини кытта оонньооммут. Оттон дьэ бэйэбит тахсан истэхпитинэ туохта кэлэттээбиттэрэ. Атын регионтан маастардар, ол курдук мастер Ли, Эге Ли, кини Приморьеттан сылдьар бэйэтэ. Казахстан. Онтон онтон дальше Бутулев Михаил диэн көрбүтэ, эмиэ би мастер Приморьеттан. Ол дьоҥҥо тэптэрэммин наар үһүс, төрдүс буолар этим. Онтон ити мастерда кэлбиттэрэ биһиэхэ эмиэ туох курдук, толчок курдук буолбат, толчок. Кини сайдыытыгар. А так дигинэ хоттоботоом өтө кыйыам эбити курдук. Кыйтарбатаам булар хотуом этэ диэн. Анны курдук. Чомону түмүккэ. Түмүккэ диэм этэ бу хаҥа федерация талыллан үчүгэй чемпионатын ыытта. Эһиил форматын эмиэ уларытыахпыт дииллэр, бээлэр тон бээлэ үрбэх идеялаахтар. Уонна бу хамаанданан, пааранан, смешканан лишкаҕа миэстэспит дьону барыларын аҕадылыбын. Те ылгы бии улахан кыртыыбыт буолар бу. Бу мантан биһиэттэн талылламмыт чемпионат ДУФУ барыппыт. Оны тиэми чөддү көмүскээмит хахабыт херин көмүскээмит атын Дальний Востокка путю эй Россия путевка ылыппытын наадалыы сыл хорук оннук Туну Василий Сибийдаҕа уон сыллаах уон сыллаах уон сыл чемпион буолбукунан юбилейгынан аҕарда Вася Федорович кэлин аҕардыды. Аҕарда онус төгүлүн. Он төгүл республика чемпиона буолар диэн уопсай көрүҥнэргэ да элбэх спорт көрүҥүн ылан көрдөххө уустук буоллаа дии, ыарахан буоллаа дии. Устук, устук буолла. Стабильный спортсмен буоларгынан биллэҕин. Бастакыбын 11 сыллаахха бастаабытым. Это хас сыл анараа өттүгэр? 13 сыл анараа өттүгэр. Хунтаарга буолбута. Онно бастаабытым. Онтон бу бу чемпионаттарга иккитэ Ли Сергейгэ хотторбутум. Онно биирдэ Колобузу Мишаҕа хотторбутум буолар. Мишаҕа да? Аха. Мишаҕа хотторбутум. Дьэнни курдук. Онно барытын кайдым буолар. Уонна ким даҕаны Дальний Востогу ыла илик буолла да? Уолаттартан? Маастардартан? Уолаттартан хоҕаха. Дальний Восток чемпиона. Мин 13, 14, 15 уруччу үстэ кайбытым. Оны бүтэһигин ити ковид иннинэ кайбытым 19 сылаах. Онус төгүлүн кыайар хайдаҕа эбитий? Хим биир дуу? Отон туох буолла? Билим мин туох тренеринэн үлэлиир буллаам дии. Профессионально дьарыктаммаппын. Тэһин биир күн аайы күҥҥэ иккитэ теннистиир буллаам оҕолору кытта. Тэһин мин дьарыктаах булааттарга хойдахха. Аны оҕолорум бары ити иһиттэ туох били КМС-тар иһин бааллар. Аны бэйэн эмэ дьарыктанаам бар. Онто хаама дьарык Ото хин дьарыктанар таам дии. Күн аайы уонна дьэ туох диэххэ үһүй. Чемпионат республиката бу республика иһэр почти онньугун кэнники сылларга. Ол иһин хаамай улахан күрэхтэһии курдук буолла миэхэ. Былырыын холобура биир стартаах былырыын маччаларга күрэхтэспитим уонна уонна бу күрэхтэстим диэн. Уонна спартакиадаҕа көрөрбүт буолуо дии хүбэһэттэҕэ? Ньурбаҕа? Ньурбаҕа спартакиадаҕа, но эрдэттэн сыл иннинэ иһин билимниэххэ наада уже кросс сүүрүөххэ наада, хайыахха наада. Күрэхтэһиибит наһаа уһун 4 күнү быһа. Ону выносливый буоллахха биирдэ тулуйаҕын. Уус Алдантан кисэҕин? Уус Алдантан кисэбин. Эбэтэр улахан дьон эмиэ дьарыктыаххын сөптө? Мин тутуохха. Эти спортивная школа Чолбон диэҥэ дьарыктыыбын. Онно икки группалаахпын. Уонна бу декаб, с 1 декабря старший тренер по детям буолуохтаах. Ото анаммытым. Онтон бу Киркаам Таастаан үлэлиэхтээхпин. Сборная Саха. Сборная Саха. Оҕолор хас саастарыгар диэри? До 18 лет Он он саастарыгар. Выездтарга им бараға пача. А, выездтарга барбыт бу уже туохтан саҥа дьыл кэнниттэн Дальний Восток булар улахан дьоҥҥо, онтон уон аҕыстарыр да Дальний Восток, уон алтыларыр да Дальний Восток, уон төртүрэр да Дальний Восток, онно Россия путевкаларды үллэхтээхпит. Бүгүн смешка парныйга киирсибит оҕоҥ туһунан кэпсээри, иитиллээччиҥ туһунан. А, ити иитиллээччим китинчи уон сыллаах уол Антонов Ярослав диэн, ити Василий Василий Дмитриевичтан миэхэ кэлбитэ. Үс сыл буолла, түөрт сыл буолла миэхэ сылдьыбыта. Дети Азии кыттыбыта бу сайын. Отон үчүгэй дааннайдаах уол ити уол элбэхтэ выездка күрэхтэһиигэ сылдьар уоллар кандидат маастар нуорматын толорор кыахтаахтаах. Маастар нуорматын толорорго хас күрэхтэһиини хаста бастыахха нааданый дуу, призердуохха нааданый дуу? Билин маастар толорорго туохтар буолаллар, всероссийские турниры буолаллар. Россия Федерацията киирбит календарный былааҥҥа. Онон онно личкаҕа үс эр киириэххин наада или паараҕа бастыаххын наада. Урут мин толорорбор Дальний Востокка биэрэллэр этэ. Дальний Востокка паараҕа бастааммыт Сыч Владимирдын 11 сыллаах маастарбын толорбутум. Онно личка бастаатах эмиэ биэрэллэр этэ Дальний Востокка улахан дьоҥҥо. Оттону биһиэхэ арыый судургу этэ. Бу билигин уже ити выезд ыраах выездка барыха наада буолла. Үп-харчы наада. Оны биирдэ бардаххына хараада толорон испэккин, эмиэ туох наада буолла. Парныйга үчүгэй сеткаҕа түбэһиэххин, жеребьевка үчүгэй наада. Ол жеребьевка үчүгэй буолар рейтингнаах буолуоххун наада. Ол рейтинги эбиллиэххин баҕарар буоллаххына элбэх күрэхтэһиигэ кыттыаххын наада выездной. Эрэ эйиэхэ индивидуально дьарыктаныан баҕалаах дьону эн принимайдыгын, дьарыктыыгын дуо? Отун бириэмэлээх буоллахпына дьарыктыахпын сөп гынан билин олох бириэмэм суох. Хасы да тоҕустан киэһэ алтаҕа оҕолор кытта. Онтон киэһэ бириэмэ хааллаҕына бэйэм дьарыктана сатыыбын неделя үстэ. Бу Ньургун Михайловичтын Хабрайкинныын чемпионат иннинэ дьарыктаммыппыт. Үс неделя курдук туу, неделя иккитэ үстэ дьарыктаммыппыт. Киэһэ иккили. Манна полтинника О, туохха? Дохсуҥҥа. Дьарыктанаммыт. Ити иккиэн финалга таҕыстыбыт дии. Бэлэмнэнэн. Бэлэмнэнэн. Онна Холобура, уопсай досукка теннис ханна доступный? Олор улахан дьон оскуола буолбатах буоллаҕына, эбэтэр уур буолбатах буоллаҕына, дюша буолбатах буоллаҕына, бэйэм дьарыктанахпын баарабын, допустим, мин. Ханна тиийиэхпин сөбүй? Это биһиэхэ бу теннисистэргэ куоракка буолла. Самый туох вопрос будет ити зал. Дохсуҥҥа баар залбыт 5 остуол турар. Ол 5 остуолга нормально 10 киһи дьарыктанан сөп. Онно киэһэ кэлэллэр, киһи бөҕөтө кэлэр алта кэннэ, оҕолор бүппүттэрин кэннэ, дьэ остуол былдьаһыыта буолар онно. Онно көрүдүөрүнэн, ол залынан дьарыктана сылдьабыт. Маны куоракка биһиэхэ стационарный маны улахан залга 12 стол, 16 стол турар эбитэ буоллар, дөссө оҕолор да хайда этилэр. Бу массовый спорттааны биһиэхэ улаханнык бу куораппытыгар хайда этэ. Ити самый больной вопрос бу ити залбыт кыараҕас. Нормально ити оҕолорбут даҕаны холобура эбиттин киэһэ дьарыктанар буоллахпытына уон оҕо кэллэҕин залбыт туолаал. Бу уже ону биһи хаста тренер үлэлиибит дохсуҥҥа. Бириэмэбит хороҕор сөп түбэһэ алар онно. Биир остуолга үстүү-түөртүү буоллаххына нормальный объем ылбаттар оҕолор. Били улар-тулар да киирэ тураллар дии. Биремем кычан халар буолла. Балтара час бу группа балтара час би группа диэбит курдук. Ол иһин оннук улахан зал биһиэхэ манна куоракка баар буолар эбитэ буоллар олох. Сразу результат та кэлиэтэ оҕолорго үстээх. Онно туох эмит диэн түмүккэ тиэххэ баҕараҕын да? Онтон туох диэххэ остуол тиэнинэн дьарыктанан бу остуол тиэнин дьарыктаналарыттан улахан дьоҥҥо дылы ыты алта саастаахтартан 80 саастаахтары дылы почти манна бу чемпионакка кэлэн кытыннылар диэххэ сөп. Онон спордунан дьарыктанын чэгиэн буолун. Махта. Маастардары кытта хааска түстүк. Бу түөрт маастар кытта. Махтал болтар. Түмүктүүр тыл барар федерация халайааччытыгар Петр Федорович Максимовка бу кини үбүлээн биһи хамаандабытын хамсатан суеталаан үлэлэтэн беккаҕа улахан махтал буолуохтун. Чэ билигин камераны эргитэбит. Бастакы чемпионатын түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Махтал аһаан улахан. Төһө бэлэмнэммиккитий? Оттон бу чемпионакка иһин бэлэмнэммиппит ыраатта. Осенен биһи хаҥа федерациябыт маайыттан тэриллэн хаҕалаабыта. Хаҥа хамаанда, хаҥа федерация. Онтон документ үлэтигэр Ньурбаайа барбыта. Онтон федерация тэриллээтин кытта Дети Азии ыыппыппыт. Онно эмиэ күүскэ үлэлэһэммит, бүтүн Россияттан кэлбит судьялары көрсөн, үлэлэһэн, итинник курдук организационный моменттар уже хаҕаламмыттара. Ол кэнниттэн чемпионат среди ветеранов ыыппыппыт Республики Саха-Якутия Горный улууһугар Саха Бэрдигэстээххэ. Онтон Кубок Федерации барбыта, командный кубок. Уонна бу биир улахан күрэхтэһиибит бу чемпионат Республики Саха-Якутия буолан ааста. Оттон мин бэйэм ханалыырбынан олус үрдүк таһымҥа ааста диэхпин баҕарабын. Оттон мин бэйэм туохпар диэххэ сөбүй? Бэйэм таһыммар да ааста диэхпин баҕарабын. Организационнай өттүгэр. Оттон самое главное организация буолла дии. Организацията үчүгэй буолла, оттон күрэхтэһээччилэр дэлбииллэр, кытааччы дэлбиир. Онон бу быйыл элбэх хаҥа сүүрээни киллэрдибит. Бу судейскай состав полный составынан үлэлээтэ. 16 судья үлэлээтэ. Өптө. Баһаса да аҕыстан киэһэ 12-ге дылы үлэлээтилэр. Аҕа хаастаах судьяларбыт деген бары үчүгэй баатык үлэлээтилэр. Уонна икки саҥа сүүрээнинэн ото бу видеосюжеттар эйиҥ хата көрсөн, билсэн лайк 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 диэхэ наадаттан көрөр этим эрдэттэн холоро быдыгыны гин устаргын оннуттан биһи тиэниспит тоҕо уллуохтааҕый диэммин бэйэм ханаабар киирэммин билсэн көрсөн үчүгэй баатык уһуллубут уонна өссө икки ыла икки прямой эфири таһаардыбыт статистиката үчүгэй холобура бу биһи манан сиэттэрэммит кэнники чемпионаттар эмиэ маннык устуохпутун баҕарабыт уонна оттон НВК сахалар игин холобура улахан күрэхтэһиилэрбитигэр эмиэ привлекайдааммыт массовай спорт буолла дии элбэх киһи көрөр таптыыр спордан онтон киһи этинэн-хаанынан чувствуйдуур гына үчүгэй баатык уһуллун диэххэ. Бу икки икки сюжеты үчүгэй баатык көрдүм. Кырдьык киһини киһи биир тыынынан көрөр эбит. Хэп ханна эрэ били кэпсээннээх, ипсээннээх да бу теннис диэн билсиһиннэрии курдук үчүгэй баатык уһуллун. Онон ити маастардарбыт деген прозвищеламмыттар деген да мастер лигин диэн буолбуттара. Да. Үчүгэй баатык ааста. Оттон кыттааччылар даҕаны элбэхтэр, бары довольнайдар быһалаах. Онон бастатан туран биһи партнердарбытыгар махтана этибит. Кырдьык бу партнердарбыт биһитини өйөөннөр, бу личный разрядка үчүгэй баа призтэрэ туруордулар. Онон күрэхтэһии таһымын өссө хытырҕатан биэрдилэр. Онон ити биһи партнердарбыт куруук өйүүллэр тенниһи. Онон үчүгэй руководителлэр бааллар, улахан тэрилтэ салайааччылара, итилэр бары теннистииллэр, тенниһи үчүгэй баайдык өйүүллэр. Онон мин туох диэхпин сөбүй? В нужном месте, в нужное время диэххэ да, президент буоллум. Все-таки киһи удачата диэн туохха булла да, туохха диэххэ сөбүй? Вовремя биир сиргэ бар буолааһына бар. Нужное время, в нужном месте бар буолааһына. Түгэҥҥэ, түгэҥҥэ түбэһэн холобура бу федерация кэлээппин кытта Изот Кривошапкин Россия миэстэлэһэр буолла, Россия сборныгар киирдэ. Итини курдук элбэх результаттар кэллилэр. Ол иннинэ үлэ бөҕө бардаҕа. Ол иннинэ үлэ бөҕө бардаҕа диэн. Просто кинилэр эрдэ барбыт үлэ түмүгэ просто мен мен анаммыппар кэллэҕэ диэн. Оттон хин биир үөрэбит эппиэтинэстээх эстафетная палочканы ылан кэбиһэммин үлэлиибит. Үчүгэй үчүгэй көрүҥ. Мин бэйэм теннистээбэтэҕим эрдэ хаһан даҕаны мен ох сааннан ытыыга кандидат мастера спорта оҕунан ытыыга. Спортка спортка иһин чугаспын, онтон теннискэ убайдар көрдөһөннөр оттон ананан үлэлии сылдьабын буолтан. Тэҥэ үлэлии сылдьабыт, былааммыт киэҥ, биһиги манна Кубок Дальнего Востока ыытыахпытын баҕарабыт, биһи манна чемпионат Дальнего Востока ыытыахпытын баҕарабыт, биһи манна спортзалбытын тутуохпутун баҕарабыт. Именно настольный теннис, центр настольного тенниса диэн. Ол онно атын көрүҥ киириэ суохтаах теннистэр. Уонна 12 стол ыһылла хомулла сылдьыбаккалар кинилэр туруохтаахтар. Өсө биһиги клубнай диэн көрүҥнэри хайынарыахтаахпыт. Биһи билигин клубнай хаха хэригэр тоҕо хайынарбат? Зал хох. Ол иһин кыайан киһэттин киһэ оонньуур кыахпыт суох. Онон бу залы оҥорон уоннаттан кэлин хүрбэ алта хүрбэ сэттэ сыллаахха чемпионат России да ыыттахпытына биһи хатан соһуйуохпут суоҕа, потому что биһи ыыта үөрүйэхпит. Онноор буолуох дети Азиялары настольный теннис уже зал тутуллуохтаах диэн этэҕин дуу? Уже үлэ бара турар да? А то билигин үлэ бара турар, аха биһиги сир көрдөөһүнүн дьарыктана сылдьабыт, бу Федерация настольного тенниса Россияны кытта ыкса үлэлии сылдьабыт, бэйэбит министерство по спорту и физической культуре Республики Саха Леонид Николаевич эмиэ ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Онон биһи аныахпытыгар биһи бу сыалы ситиһиэхпит. Бу хассын диэн буолбатах, но в ближайшем будущем биһи ситиһиэхпит диэн эрэллээхпин бэйэм мысленно. Онон хас биирдии теннисист баҕа санаата. Мына Дьокуускайга центр настольного тенниса тутуллуохтаах. Ол баар буоллаҕына биһиэхэ хайдыы кэлиэҕэ, ол баар буоллаҕына биһиэхэ ынырык үчүгэй результаттар бааллар. Бу биһиги оҕолорбут, теннисистэрбит дигинэ үчүгэй уровеннаахтар. Дальний Востогутааҕылар кыахтаахтар, Россияҕа спокойно бой биэрэллэр. Олор этэҥҥэ буоллахтарына кытайдары да кытта хаалсыбакка аньыылар. Онно кытайбыт чугас буола, бу турдаҕа дии. Оттон дьигинэн үбүлээһинэ уонна системнай үчүгэй үлэ бардаҕына биһи барытын ситиһиэхпит диэн оттон хайыыбын. Онон тенниспит сайда турдун. Онно тенниһинэн оонньоон, кыратыттан улаханыгар дылы тенниһинэн дьарыктаныахха наада. Бу доруобуйаҕа туһалаах. Травмата аҕыйах буоллаа дии. Онтон дьарыктаныахха, оонньуохха наада. Мин бэйэм уже дьарыктана сылдьабын. Кистээн дьарыктыыллар миигин, манна публикаҕа пока так халикпин. Оттон хаһан эрэ үчүгэй буоллахпына тахсыаҕым. Дьарыктана сылдьабын. Вот, ити курдук күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Спорду таптаан, спордунан дьарыктаныҥ, чөл олохтоох чэгиэн буолун. Оннук. Да. Көрсүөххэ Көрсүөххэ диэри.